Acha, ibi miya wo nrao lama kasomo chung nuh ha, hing khe miya ni chi yo tini jora le kma kma nrao lama kasomo dei le kma jatma jora wo haba la souh ha la. Hing khe nrao bai keha suh phai ye kauma salai nai kma nai abo dei ma rao le spo spo phai ye kauma salai ha la abo sa. Bari khakchangma tong ou chini media rao no pho, nrao no skang ching yo khupor ri ye nrao bai kauma salai mchumo se chung ska. Arpho chung salai naima song kroi. Boro chini thing yo chung khe betha tui ni khaukchuimo ni baoh ye miya wo chung broi rao kthunglai ja ye kasolai ha. Mane chung ro Gausoba wo chung asa naima kroi kha no ha. Keha no bo saingmai ma ma kroi kha no chini madam Santona no miya chung phainai hing ye khna khe chung miya kasolai ou ro wo. Naisaolai tong ou brao bung no. Hoito ba bung phai ya nung thanng ha yakgu wo khe. Bung no naisao dei, naisao dei bung phai ya. Jampui yo phai le phaimo da? Phai le phaimo no bung khantla wo thanng phaima kau se miya wo ska khe. Khantla wo thanng naima kau se bung miya wo. Khantla wo thanng naima kau, khantla wo phainai no chung phaing chi khna sao ou. Khantla wo phainai khna sao ha, konpui yo chung naisaolai ha. Mane chung akhe road block khe nai kmang nai himba no chung le chung ya, arpho chung broi rao kthum ye, sisa madam bai kau salai nai tui ni baoh wo hing ye chunglaimo dei, chunglaimo dei, arpho no bung phai ya hing khna phi ou, phainai hing khna phi ou, kaso khaoh se tong sna chung hing ye, uchih chunglai snam phi ye, kasolai khaoh no tong ha. Mane khe chung saing mi kau ha na bung no, jepho tui ni baoh ye, hing khe, yakgu wo khe, bung phai ya ong thanng ha. Phai ya ye pherao thanng ye chung khna. Boro ni jora wo phai ye pherao thanng. Pulung sai ni jora wo phai ye pherao thanng khna ou chung. Konpui yo le ma khe nma bo phai mi hing na le khupo mai. Boro wo meeting tong ou, program keha tong ou hing khna ou. Tui ni baoh ye le phai mi kau ya bung pho. Train ke no tui phai mi. Oino program baoh ye bung phai mi. Hing khe bung pherao thanng bo le nrao kaso mi, tui ni kaso mi khna ye pherao thanng de klái bo khe ma tong. Abo ni baoh ye de pherao thanng ha chung abo samai ya. Chung tui ni baoh ye kaso ye chung tro tong baoh ye pherao thanng ha, abo pho chung sasouhmai ya. Jepho pherao ye le thanng ha bung. Phai tongmo pherao ye le thanng ha. Hing khe nrao ni bsing yo ba nang para thai ni brouh ni ong ye keha suh miya wo bung bai krungnai rao le tong de tong? Bung bai krungnai rao tong de ong ha, kroi de ong ha, bo chung Chung bai phai ye malai phaira di ba, chini akhe khaukchuimo tong ou sa kauma salai ra na hing ye sanai rao. Bung bai keha suh krung tongnai rao tong tong. Abo chung samai ya, chung si ya. Chung khupo mai ou, chung keha ang no phone salai ri ou na ska. Bo minister ni loge wo tong ou, bo brouh, Bru se, bo brouh bai kau salai di. Bung pherao de thanng ha, pherao ya de thanng ha. Salai nai de. Hing khe ang phone salai ha bung bai. Phone salai khe ang phone salai phuh wo bung sa ha. Madam le pherao ye thanng ha, no pho baira sti. Akhe hing yo ska de bung, ang le bo brouh bai hing de si ya. Salai ri khe salai mi song ha nai kau. Abo salai rinai khe keha skam tong ou, ajang ching phaing ching phaimo, chang ching mo ya hing. Chang ching mo ya. Hing khe nang no gari rao bai le tui rao baoh ri ya de? Skang skang baoh ri ya ou, skang skang se mai hamai baoh ri ya ou. Chung sa poribar ka wo, ro wo, tui klái konpoi. Taklái masing souhphaimo le baoh ya kho. Chung pho no la ya. Bsa tui snoh bro ni tui bi ha, bam ni de tui bi ha, bro ni tui bi ha, mphui, mphui, chung mani la na abo no. Broi bai broi se ongkhrouh peh khaulai yo, bulaimo, abo kola the la le naima wo chung. Akhe ong tong khe tma ni chung la ni. La ya ye chung kati ye thanng ye khau ye kosto khe tongmo se ham nai. Hing ye chung, je bo tui pho no 2016 ni ching yo snam phaimo hing chung khna ou ska de, bo tanki. O, nang para tanki tong le tong ou? Bo supply snam phai yagmo. 2016 ni ching yo chung snam phaimo hing chung khna ou. Abo khna di khe phut le mai ya, sorkar ni samung bai. Tini snam khe tini me ma nung, arpho manai sing phi ou. Abo tanki le kma tui kroi de klái na, tui nuhma chaya de klái? Ehe, tui se stao phe ya khom si, supply khe phe naima se snam tong. Hing khe, abo khe ye sasa te mi chung jepho naising ma tong ou, tui phainai, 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 phainai. Abo ni miya khe bo khe chung public meeting khelai ha, para wo. Public meeting khelai ha, broi chrai kla lo la sing no chung public meeting khelai ha, tui ni bepar wo. Bo tui snam mo le baluh phi tong ha, broi phuh phai phi nai ha. Tini phainai ya phi phai phi ya, khnai phainai ya phi phai phi ya, chini phainai ya phai phi ya. Ma pho tonglai phi nai la, chung ni tui ni bo is khe phi na stong sim le. Are hing ye chung ya khe bo chonglai phuh khe, arphuh mungha pho para ni brouh je houhgra ong ye maising tongnai rao pho chung no mungha pho sakhnari phaimo kroi. Tui ni bepar wo. Mainai no, mai ya no, abo jora pho chung no sakhnari phai nai. Tari ta bung chung no khai rimo pho kroi. Ekdin no khe chung no uchih houhgra no hing khe se, bo tui ni mane sa maising tongnai brouh bung khe sa ha, mainai, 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 ta wana di mainai. Ta kam tang te, sa, sani kam tang bai khe tel tang ya song tha kam se. Taoh jora le abo tui hoih nai hing ye brouh souhmo rao le tong de tong? Tong ou. Tong ou ne? Tong ou. Tong ou. Taoh boro tong, tong phai ye tong. Acha, ang khe tini yo le miya to nang kaso ye no. ro aro ni SDO rao phai ye, hing khe tre department houhgra houhgra rao phai ye nang no yak karha ye khna ou. Hing khe tini ni bo bosi kcham 31st December wo khe, tini oro phai ye chung nuhphai ha ro Dosda RD block ni BAC chairman, nrao ni area ni BAC chairman pho no ong yang khe nang kro yang mung khe. Hing khe ro phai ye souhphai ye, hing khe ro nrao ni area ni tre SDO, hing khe tre tre houhgra rao phai ye nang no kma kma kau kaham saphai hala. Hing khe nang le bekhe ma tongphi hala, brang kau samo le satisfied de ha de, khakchang ha de, hing khe mai nai hing de khna ha. Abo dei rao no sasa khna ri khe de. Khakchang ho be, tha khe khakchang ma tong, asuh jora khupo kaham khna ma be ho be, tha khakchang. Chini area ni brouh no, chini area ni brouh hing no chung asa ou bung no. Ro chini gausoba klái se pho chini brouh hing ye chung asa ou. Chung no nangkhruh phaimo ni baoh ye asuh jora wo ne. Asuh jora bung chung no nangkhruh phai ha, chini baoh panda wo bung khupo kaham saphai ha. Chung no bodei bodei kaham saphai ha, chung ang bai khe khakchang, chung joto se khakchang bini baoh. Bo para wo emne brouh rao le bsa bang no nuhthai rao? Chung bang phi tongnai, ro kon, emne chung khe para khongnoi se Hindi ska de ro dalao te ba te khe, emne khe para khongnoi se dalao te tong ou. Te kraing yo, population khe 295 kau. Konpui yo sasuhmai ya, tre bang Konpui yo 400 rao kanai. Acha, hing khe taoh wo, khupo kaham khna mi hingmo le, khupo kaham rao le kma kma khna phi ya la thai dai noi sasa. Bini thing de bung saphai ou, nrao no bo tui bo ye tre boro tui kam tang tong yag ou, chini SDO sir pho phai tong ou, brao bai pal pah la se brao kauma salaimo rao. Chung pho bung no pho nangkhruh nai, chung pho no phaiphi nai, naiphai khruhphi nai, nrao ni baoh panda wo, tui baoh panda wo nrao no nangkhruh nai, abo no ha chung. Tui le mai nai hing de sa ha? Mai nai hing sa ou, 15 tarik ni jora wo mai nai hing ye mya wo. Lob lekha soi dosto khe. January ni, bo January ni 15 tarik ni bsing yo mai nai hing ye chung mya soi dosto lob khe paimo se ro wo. Abo bo se chung bo road block khemo pho khulo ou. Hing khe tini yo Abodinma sujug subida mai ma rao chini panda prai tong. Khe chung khe abodinma samo hamaimo rao no pho complain rilai ou. Ang tini yo bo chini social media Khupo 24 ni madhyome no pho sanai. Ang joto brouh no sao complain ta rilai di. Complain hingma ta rilai di, bung nouhkhong ani khongnoi mai ha. Keha poribar ni khongnoi mai ha, abo no pho chung khe nai ye sasuhlai ou, nai ye salai ou. Bung le brekhe khongnoi mai phi, aini le brekhe khongnoi mai ya ong phi. Abo mainaiha no thanng ye onurodh khe di, bini le brekhe mai phi, aini no mai ri di hing ye, aro thanng ye khub mane, thanng ye sohojogita khe di, thanng ye khubor sung di bung no, abo khe se bo chanai. Khe chini Dharmanagar thanng ye nai di, being le ake chi se dui tala khasao tong ha, chini ta o mai se dui tala pho khahmai nai. Aro thanng ye nai di, bile tin tala khasao tong ha, chini dui tala se ong nai. Khemo aro le bile tau sa ye nai nuhsouh ya se ong tong ha. Nini sadharon borok pho chini juda se. Tuikraing Hindi, Konpui Hindi, nini matang bo Khantlang Hindi, o borok sajung sai thang khe being bile, being bai le chini juda se ong tong ha. Khemo bai chung pho being no nai sinai nang nai. Khe chini khe lekha mai ye thang khe naikhlai nuh ya thanng ou. Party ni samung tang bo houhgra mai khe naikhlai nuh ya thanng ou. Party ni samung sa houhgra mai khe abo no kau sasa nai se chung le ser mai ya thanng ou. Ar khe ong ba ye chung jonogon bai tongnai khe, jonogon bo panda songsa khe. Bung le siya rung ya bo se nung no sung mi, nung abo no answer kaham khe sa ye ri ye hoih ni khe kabo mung lar ou. Sanja horja phone khe nai no, ma ong mi khe, chaya han bo panda le time table kroi. Chánai han bo panda le time table tong. Chánai han bo panda le mai chánai time tong. Phone sanai time tong. Gari kanai time tong. Brouh bai malainai time tong, chánai han bo panda le. Bini le chá tong mi. Pa time tong. Chini chaya rung bo panda le time kroi. Sanja pho nang khe no ma sajanai, horja pho nang khe ma sajanai, mai chá jora pho chini le time kroi, tui nung jora pho time kroi, thu jora pho kroi chung le, gorib mon karon no. Khe ong ba ye, je sinai rungnai rao no ang kaba mung laruh ou, nung sinaiha rungnaiha, nung gorib no tuithe nai tong khe, nung chaya ha chánai no sasa, nung tagi sa di. Lama sa di nung, nung bung no gorib brouh no lama sa ye nung phnuh di. Abo khe se nung pho mukto mai nai. Nung keha brouh ha, nung sinaiha, je nung rungnaiha, nung chaya brouh no tuidul ni hing nung keha bahcha ye, bung no sontusto khe mai ya khe, bini khaphang klái thanng nai. Khe bo yang joto no kaba mung laruh ou, tini nrao bai malai phaimo. Nai yo khe chung 1 tarik ha, buskang 2025 o pho kaham krung khe abo dei malai sohnai yo panda kaba mung laruh phi ou. Isor no pho dua do ma laruh phi ou. Khe bo ye bosuh no joto bai tini nrao mma-mpha takhu khuh ha no phai ou. Joto aini mchoi mchoi malai sraomo, malai srao tini nrao ya wo je YouTube wo nuhmo no phai ye solution khe nai phaimo. Debbarma SDO, bung phai ye chung bung bai solution khe taoh wo kauma salai phi ha, taoh wo keha nrao phi yo ang request, akhe chini brouh no Suggest Debbarma SDO, bung pho, bung saoh chumo bai le khe mai ya. Nrao Gaon Sabha ni ong ye nrao resolution ri di. Nrao Gaon Sabha ni ong ye resolution khe mai khe alada irrigated water tei chung khe mani keha lama tong. Bibhinno scheme di khe maimo lama tong. Khe bini thing yo proposal ri di, ang pho bung no help khe nai. Bung khe Kanchanpur ni keha. Khe himba tre tola wo tuina ma ang bung no nangkhruhma tresta khe nai. Chini montri bai, MLA bai salai ma ang pho tresta khe nai. DM bai, SDM bai salai ma ang pho tresta khe nai. Abo dei khe alada irrigated water tei mai thanng khe, aboro ni pump operator pho tre barao mai ou. Khe taoh wo chini keha osubida ongmo keha tong, irrigated water tei keha bai, brouh 150-200 jon brouh cover khe nai khe ba, nouh khe poribar cover khe nai khe osubida tongmai ou. Tongmo alada babe khe boro nao joto para brouh milai ye, houhgra zagra milai ye, jang bai khlai de chá, jang bai khlai de chá, keha khe nai di. Nrao zaga skang nai di. Zaga nai ye abo no sapa bu ye, resolution wo abo sapa no the ye, tui goreng jorna bai khlaimo khe khe di. Hai de. Abo khe keha chá ou. Khe Dasda RD block ni bsing le abo dei khe ma zaga no urtu urtu ye, jemon Sakan Sermon hing di, Poschim Bandarima hing di, Kalapani hing di, Dosomoni, Monusolai, har zaga Gaon Sabha sini abo dei ma zaga khe pai ha. Khe nrao no pho onurudh khe ou tini yo broi chrai joto mma mpha takhu bkhu. Khe tini yo bung pho kau ri ha. Ei bo nougkha sapta ni bsing yo bo pa check khe ye pa tui ri nai. Khe miya khe nrao achouhmo rao, achouh mane nrao lama kasolai phuh rao pho, bung pho no phai nrao no kau ri pha, kau ri phaimo dei no tini yo pho phai ha bung pho. Khe bari khakchang ou nrao joto no ang kabung laruhmo le bo se, buskang wo para wo tui available khe mai nai khe. Bung no nrao resolution ri di, block through di pho hoih mai ou, direct bung no pho tini ri mai ou, saoh ni brouh se. Khe bung pho kta mon baoh ye, nrao ni para wo subida osubida siphai ya khou. Skang wo khe chini Rajiv Debbarma SDO se boro nang phi yo ni. Khe bai taoh basta kta se bung pho. Khe joto no khakchang ha, khe chini brom no SDO no pho no khakchang ha, joto no houhgra zagra no pho no khakchang ha. Khe bo suh sa ye no joto no khaphang khakchangmo ye phai aini kau pai ri ha, joto no khakchang ha. Acha, nung tini yo, nini area, nini block ni bsing ya hing pho no nung tini yo keha ro daito mai ye phai ha ba. Hing khe ro lugo ro bai malai ye kma kma jama no soya phi salai ha la. Kau salai ha la. Bari khakchang ha poila media no. Tini yo, chung tini yo boro joto para brouh, aini Gaon Sabha, aini block ongphi ya pho no, ang boro bai malai srao phai ha. Bo mi khe miya wo chini keha boro Konpui Gaon Sabha, Konpui para wo keha block khelai ha brang. Bo block khelaimo no social media wo viral khe ang nuh ha. Khe nuhmo mote yo ang chini brom no Suggest Debbarma SDO bai kauma krunglai ye, khe tre kchu khe bai kauma krunglai ye, tini ang boro visit khe phai ha. Visit khe phaimo dei no chini Suggest Debbarma brom no bung bai pho ang malai phai ye. Nouhboi nouhboi sphone ni connection nouh wo souh ya khong tong. Tui connection sphone di souh ya khong tong, bodei ma rao chung tini yo nouhboi nouhboi nailai phai no. Khe o broi rao bai, akhe bo aini biyong kla, akhe mma mpha joto Konpui para ni chrai khnai, akhe brao bai malai kauma salai kha. Khe success ongnai asa khe ou, 15 tarik ni skang wo no, bo nouhboi nouhboi tui, je skang phu ye tongmo kcham rao tongmo khe, jan jan nouh wo tui souh ri ma hing ye, tini brom no Suggest Debbarma bai pho ang sala, bung pho no ongphu rao ha. Khe bini loge ang ta ha, ang samchu, e Konpui para. Brouh aste aste barao se tong. Khe skang pho water treatment plant je ongmo abo bai cover ong ya khe, tre kta mani sorkar tresta khe tong ou. Khe bai ang brao no mane onurodh ma khe phi ou, taihuh bahcha kau saphuh pho no ang sa ou. Khe Pholdong sai ni water treatment plant bai se, innovative water treatment plant bai se nini Konpui 2, Konpui 1 sombot ong ya. Abo bai se Sabal, abo bai se Pholdong sai. Isob para cover ong ya. Khe ong ba ye brao no resolution soi ye, immediate para bai khe chounglai ye, application ri di hing ye ang brao no ma sa ou. Khe bai ang pho no nangkhruh nai, khe brao no chini SDO pho no nangkhruh nai, khe brao no alada babe chung khe rimai ya ha le, bo khaukchimo sa ki samo ha le tongnai no. Khe bai ang khakchang ha, nrao joto social media rao no, akhe phainai joto houhgra zagra mma mpha rao no, aini khakchangmo kabo mung yaphaih ye borao no aini kau pai ra, joto no khakchang. Para ni brouh rao lama kasolai ha. Hing khe miya wo khna ou minister pho no phai ou, kma bai pherao thanng le chung si ya. Hing khe tini yo nrao phai nai phaimo ni deing yo bo para ni brouh rao no bsa jora nrao tui bo re mani yapri se phi ha la bo sa sakhnari. Chwng miya kok rwkha borokno. ktal bisi ni 15 tarik ni bisingo chwng twi oro supply rwnai hinwi. Hwnkhe aboni mote no chwng tini bo samung kai tongo. Tini ni simi no chwng samung romkha. Kwbangma jaga leak tongo. A leak rokno maintenance khai tongo. Hwnkhe asa khaio borokno chwng kok rwmani, 15 tarik ni bisingo twi rwnai hinwi mani. Bo success wngnai. Hwnkhe 15 tarik ni bisingo twi rwnai himo le na tanki o de na gari bai de rwnai? Gari bai ya. Chini household tap connection tongo. Abo bai no twi manai. Bo ni bisingo nrao ar mane gari rok bai khe twi baoh rema abo dei ma planning rok le tongo? Tongo, rwi tongo chwng. Tanki rok bai bo twi rwi tongo. Tini rok le rema rok tong tong abo dei khe le? Rwkhna ang tini ni update khe najak ya kho. Daily no rwi tong abo. Tanki bai twi. Oro ni local no ble tam sang kamo. Borok chak. Hwnkhe nini snimung khe? Birales SDO. Boro ni? Ang Kanchanpur ni. Acha, acha. Nini bumung khe? Sajesh Debbarma.